Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Okom kamere u programu radio televizije Istočno Sarajevo. Naš i vaš večerašnji gost je Ognjen Kandić, viši asistent na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu i pjesnik. Gospodine Kandiću, hvala mnogo što ste izdvojili vaše dragocjeno vrijeme da budete po prvi put gost u emisiji Okom kamere. Tako je, hvala vama na pozivu i uopšte na interesovanju za moja interesovanja, ako tako možemo reći. Ja sam rekla u samoj najavi, vi ste viši asistent na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu i pjesnik. Ali ja bih nekako voljela da ovaj razgovor krenemo sa tom vašom drugom ljubavi, ja mogu tako da kažem, sa pisanjem. Kako je to krenulo? Kako je krenulo, evo neke te same početke da nam kažete? Te moje ljubavi ja ne bih numerisao, pošto filozofija i poezija se kod mene onako prepliću. Ja sam to nekako, jedan neologizam uspio da objedinim, poezofija, tako se zovu ove društvene mreže na Instagramu i na Facebooku, gdje ja svoju poeziju uglavnom objavljujem i gdje je onako dostupna svima koje interesuje. Ljubav prema poeziji se jako rano rodila. Ja mislim da se to nekako čovjek ne može naučiti poeziji. Možda je to moje onako malo rađa se sa tim. Radikalno mišljenje, ali čovjek se zaista, mislim, s tim rađa. Otkako znam za sebe, pišem, piskaram, poetiziram, ali tek nekad možda, tek pred kraja srednje škole sam sebi priznao da ja idem tim putem i jedan određen period sam pisao te neke pjesme samo za sebe i uglavnom za par ljudi. Nisu bilo, nisam se njima ni hvalio, ni pokazivao nekom naročito. Čak ni najbliži članovi moje porodice nisu znali da ja nešto pišem, su imali to na uvid. Ja sam to kao neki svoj mali grijeh onako krišom pisao, kao da neku rđavu stvar činim što pišem i na papir prenosim svoje emocije. I onda, po završetku srednje škole, ja nisam upisao na fakultet, te 4 godine su onako jako zanimljive, ali o njima ne bih mnogo. Međutim, u tom periodu sam pisao, čitao, gdje sam bio tako dijete knjige i ta moja poezija se nagomilavala u kvantitativnom smislu, ali i sazrijevala sa druge strane. Tako da sam sa dolaskom ovdje na fakultet, to je neka 2014. godina, imao pozamašan opus svojih pjesama, ali i dalje sam ih držao uglavnom samo za sebe. Igrom slučaja upoznao sam se isprijateljio i do dan danas to prijateljstvo traje i trajeće vjerovatno zauvijek sa Dušanom Pejićem, manje više svima poznatim, koji je također ovdje viši asistent na katedri za srbistiku. I onako njemu sam u jednom trenutku poverio i dao na uvid te svoje pjesme. To što ste krili sve vrijeme. To što sam krio sve vrijeme, tako. I onda me on uslovno rečeno napao kao, je li moguće da ti ovo kao kriješ? I on je bio taj koji me, ako mogu tako reći, gurnuo na taj poetski put zvanično i to se desilo 2018. godine kad smo radili mi studenti. A imao sam tu sreću nekako da, ajde možda malo gordo reći sa moje strane, ali zaista su nas tako doživljavali da budem pripadnik te jedne zlatne generacije studenata. Tu su Lazar Škobo, Dušan, ja, bili tu sestre Radić, Stefan Lopatić sa katedre isto za istoriju i mnogi drugi, bolje da nisam počeo da nabrajam, zaboravit ću nekoga pa će da se naljuti. I počeli smo da radimo te akademije povodom značajnih datuma, jubileja iz istorije srpskog naroda. U nekom trenutku, čini mi se, i preuzeli čitav kulturni život fakulteta na svoja pleća i onda to ovako jako dobro je bilo prihvaćeno što od strane profesora, što od strane publike. I to je bila prva prilika gdje sam ja onako na, uslovno rečeno, velikoj sceni mogao da govorim, kazujem svoju poeziju. Tada sam govorio svoju pjesmu Suze Nevinčadi, koja je onako zaintrigirala u tom trenutku, a to sam mnogo godina kasnije saznao, Miloša Kovačevića, koji se dvoumio da li je to napisao Rakić ili Dučić. I to mi je profesor Saša Knežević na promociji upravo ovdje na fakultetu tada rekao i bio sam onako u blagom šoku i nevjerici. Ali evo kad pomenuh i profesora Kovačevića i profesora Kneževića, zaista moram reći da sam uz podršku, dakle, profesora sa moje matične katedre imao zaista jednu sjajnu podršku i sjajan vjetar u leđa upravo od profesora sa katedre za srbistiku i moram da ih imenujem, to su profesor Saša Knežević, već pomenuti, koji je bio i recenzent ove knjige, zatim Miloš Kovačević, koji je sjajno govorio o ovoj knjizi prošle godine
Beogradskom sajmu knjiga, 65. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Zatim profesor Mihajlo Šćepanović, koji je prije nego što je knjiga objavljena dobio neke moje tekstove na uvid i dao neke sugestije, ali naravno i profesorica Željka Pržulj, koja je također govorila u Trebinju, u Muzeju Hercegovine na moje promociji. Kada sam ovu knjigu objavio, više nije bilo nazad. Ovo je vaša prva knjiga. Prva knjiga, tako je. Što kaže profesor Saša Knežević, možda malo zakašnjela. Objavio sam je, dakle, 2021. godine. Evo sad na Markovdan bit će u maju pune 3 godine. Međutim, kada sam odlučio da konačno krenem u taj proces odabiranja tekstova za objavljivanje same knjige, stigla me ta moja samokritičnost i onda je mnogo tekstova otpalo, mnogo pjesama je zauvijek zaključano u neku fioku, metaforički rečeno, i čak pred sam kraj, kada sam mislio da imam gotov proizvod, ja sam u naletu te neke još radikalnijem naletu samokritike 30 čak pjesama otpisao i dao sebi neko vrijeme. Prosto su mi odudarale možda od ostalih, od čitavog koncepta, pa možda malo su negdje, nisu se uklapale, tako je. Po nekim mojim vizijama kako to treba da izgleda i metrike i umjetničkog dometa. Tako da sam dao sebi još neko vrijeme i napisao možda čak i ponajboljih 10 još svojih pjesama, od kojih su neke postale onako, pa ne mogu reći popularne, ali poznate, pošto se izvode ovako i na nekim priredbama i djeca ih izvode i uvijek me to obraduje kad vidim da su odjeknule i da su se otrgle od mene, nemam problem uopšte s tim da žive neki svoj život. Kada o tome govorimo, pjesma Krik nerođene Srbije, svakako vjerovatno moja najpoznatija pjesma, najpotresnija pjesma, upravo Dušan mi kaže možeš ti pisati čitav život i bolju pjesmu nećeš napisati, ali to je pjesma koja obrađuje jednu tabu temu o kojoj ja ne želim da ćutim. To je bijela kuga, to je pitanje abortusa i imam tu sreću da radim sa studentima svojim i sa studentima pedagogije i etiku i u sklopu etike radimo i bioetiku, tu su te teme eutanazije, abortusa, suicida i tako dalje i prosto volim od mladih ljudi, a na pedagogiji su to u pitanju mahom žene, djevojke, da čujem mišljenje o tome. I kakvo je mišljenje, evo kada ste se već dotakli te teme? Pa mene ohrabruje kako stoje stvari. Imam sreću, odnosno svi mi ovdje sa katedre za filozofiju, da radimo sa studentima i psihologije, i pedagogije, politikologije, novinarstva, teatrologije i tako dalje, što je zaista jedna čast. Ali me radi, oni obično rade neke seminarske radove, o tome pa argumenti za i protiv, pa konflikt majka, fetus i tako dalje. To je jedna tema od koje ne smijemo i ne možemo bježati. Ja sam se tu ogradio, rekao sam da to treba da bude izbor, stvar prije svega žene, da se ne smije da nametne to ni crkva, ni društvo, ni institucije i tako dalje. Neki su, namjerno to kažem, neki su pogrešno možda protumačili tu moju pjesmu kao da sam ja kategoričan i tako dalje, pa sam morao dosta puta da objašnjavam ljudima šta sam htio da kažem, ali zaista sam ponosan na tu pjesmu i kada bih čuo, a vjerujem da hoću, da se neko predomislio i da je odustao od abortusa nakon što je pročitao tu pjesmu, ja bio ponosan i ne morao više slova jednoga u životu da napišem, a vjerujem da sam negdje na tom putu, pošto evo, prošle godine, ako se ne varam, pojavio se neki čovjek do koga je ta pjesma došla i u kliničkom centru Crne Gore u Podgorici je otišao na tamo odjeljenje to za ginekologiju, akušerstvo i te pjesme onako ostavio, odjelio i navodno je i po Srbiji ide po bolnicama i tako dalje. Prosto, znači, ima ljudi koji su se uhvatili za to jer su prepoznali potencijal te same pjesme. Izvodio sam je dosta puta, svaki put to onako mene potrese i prvi put ovdje u amfiteatru Filozofskog fakulteta na nekoj poetskoj večeri još za studentskih dana, pa od 3 ljudi 2 je plakalo, mislim. Bilo je onako baš emotivno, ali eto, Bože moj, nema nazad, ja sam, rekoh, tih srednjoškolskih godina pisao te Šta je ono što ste sjećate, ali su ono prve riječi koje su iz vašeg srca, uma, duše, pa ruke
napisano Pa ne na znam papir? da li je umjesno o tome reći, ali nakon što Koja je sam tema bila? pogledao, mislite na Krik nerođene Srbije? Ne, nego na vašu prvu pjesmu. Prvo ono što ste napisali. A to je već Sjećate nemoguće. se? To bi vjerojatno mogao negdje naći na tavanu u nekim svešticama. Nisam bio pretjerano štreber tokom škole, pa sam onako šarao, crtao, pisao sa strane. Ja pretpostavljam da je tema možda bila ljubav. Pa U vjerovatno. tim nekom vremenskom periodu. Vjerovatno. Sjećam se da sam još kao osnovac nekoj djevojčici koja mi se sviđala poklonio neku pjesmu. Nemam je zapisanu, žao mi je zbog toga, ali možda je ona jedna od prvih. Ne slute na dobro ova previranja. Samoporeknutim i samodovoljnim nama, odveć tromim od suvišnih znanja, opsednutim formom i izgledom spoljnim, promiče suština. Iščezava bitno. U svezastupljenom sadržaju lakom nasušnim se čini ono što je sitno u pojavi, svrsi i u smislu svakom. Duh nas ravnodušja podmuklo razjeda, živeći u skladu sa svetskim naumom, vremenom i misli briga zaposeda nedostojna bića obdarenog umom. Nad Kosovom i sad lešinar se vije, a mi, ravnodušni, bez grča i strave, prihvatamo da se desi što ne smije, da na propast srpsku žig i potpis stave. Svejedno nam što se zavetom trguje, iz vida smo rane roda, sad ne bole, za kafanskim stolom samo se srbuje, dok zatiru ime našoj braći dole. Svejedno nam što je istok zapadnjački postao i što se zaustavit neće njihovi pijuni u duhovnoj pljački, što nam svoje žezlo Antihrist nameće. Gde je Srbin kad se služi liturgija? Eno ga, još nije skinuo pidžamu, dušegubnim štivom dosadu ubija. Eno ga na kafi i na Instagramu. Možda greši, ne znam. Ali sve mi se čini da od kada svetom čovek promigolja u Edenskom vrtu, pitomoj divljini, posonog po rosi blagorodnih polja sve do naših dana, ovih što se vuku, sasvim ravnodušnim za prevečne tajne, đavo nikad nije vodio za ruku više duša putem pogibelji trajne. To je samo ishod otuđenog stanja. Današnji je čovek u sebe okovan, ne slute na dobro ova previranja, ali krajnji je trijumf dobra neminovan. Osim ove knjige koju gledalci imaju priliku da vide na pragu stvarnosti, to nije jedina knjiga koja je izdata, ali tako? Moja jeste za sada jedina, a neki dan ste vodili program pa ste ostalo vam vjerovatno negdje u podsvijesti da su i još dvije knjige spremne. Roman s radnim naslovom Tragovi slobode. Zapravo ste spremili za izdavaštvo, da? Tako je i romanu ne bih mnogo još. Ja sam završio svoj dio posla, ima tu još da se možda nešto malo koriguje kada čujem mišljenja drugih ljudi, a zbirka druga, radni naslov Svetionik smisla, možda čak i ostane tako, je svojevrstan nastavak ove zbirke. Sve one teme koje sam tematizovao upravo ovdje na pragu stvarnosti, ovdje se nekako razrađuju i prosto otvorio sam sve te neke svoje svjetonazore, obično u tom prvom poglavlju, kako ove objavljene zbirke, tako i ove neobjavljene, sam stavio te neke svoje poglede na svijet, svoje doživljaje svijeta. Pa ako mogu negdje neku kritiku da uputim, ja ne bježim od toga što sopstvenom narodu, mislim da je nama ona kritika nekada često poželjna i potrebna, ne samo da nas obeshrabri, nego upravo da nas ohrabri, da nas postakne na promišljanje i razmišljanje, jer smo nekad se dovedemo u tu neku situaciju duhovnu, uninamo se u tom nekom svom komforu da malo pogubimo konce i izgubimo tu suštinu koju treba da težimo i da idemo. Kada pišete?
po noći. Ako mogu da kažem u jednoj riječi, uglavnom, to je ovako specifično, simpatično možda. Par ljudi koje poznajem, odnosno s kojima se družim iz ovoga svijeta poezije, mi kažu da se dešava isto sa njima. Tad nekako inspiracija najviše buja, najviše raste i ljudima izgleda to možda malo i čudno, ali čak kad je mjesec onako pun, da li to ima veze, da li nema, uglavnom slabije spavam, ali zato pišem. Ali teško je uopšte govoriti o toj. Jedno od najtežih pitanja, Bog zna koji intervju koji radim, kada me pitaju da objasnim šta je to inspiracija. Ja nisam još sreo pjesnika, umjetnika, bilo koje vrste, slikara. Niko nije dao odgovor koji možda očekujemo mi koji vas pitamo. Tako je. Prosto ne postoji odgovor, ne postoji definicija šta je to inspiracija. Ja inspiraciju više volim da nazivam bogonadahnuće. Nekad imam osjećaj da to nema mnogo veze sa mnom, da je to prosto, da sam ja neki medijum. Mi se razumijemo između sebe, ljudi od pera, ako i sebe mogu među njih da svrstam, kada pričamo o tome i možemo se samo saglasiti da nema tu neke konačne definicije. To je zaista posebno stanje, nekada ga nismo ni potpuno svjesni. Ali eto, ovim sam htio možda samo da skrenem pažnju, da ne insistiraš mnogo, da kažem šta je to inspiracija. Jedno je stvarno divno stanje i ne zovu slučajno mahom svi pjesnici svoje pjesme svojim čedima i svojom djecom. Zaista je teško izabrati neku najdražu, najbolju. Mi smo evo nešto malo popričali o ovom Kriku nerođene Srbije, ali zaista ne bi nijednu izdvajao. Negdje mi je žao što me doživljavaju gotovo kao isključivo rodoljubivog pjesnika. Takve su bile prilike da nastupam na takvim akademijama, na takvim svečanostima, priredbama, gdje se prosto očekivalo i gdje je program nalagao da se nešto malo, neko će pogrešno razumjeti, srbuje ili prosto da se govori rodoljubiva i patriotska poezija. Pa je onda ova ostala, prije svega ljubavna, pala u drugi plan. I to je Saša Knežević, profesor, jako dobro primijetio, pa onako potencira uvijek u tim nekim govorima o mojoj poeziji na toj ljubavnoj poeziji. 5 poglavlja, 5 odjeljaka nove zbirke, ovdje je 6, s tim što imaju 2 ljubavna, samo ja znam što sam ih razgraničio, ali opet kažem, to je svojevrstan nastavak. Tako. Imate veliku podršku, a to i vi znate, od pjesnika Gorana Vračara. Tako je. Mnogo vas cijeni, poštuje i samo riječi hvale za vas. Ja sam imala priliku da razgovaram sa Goranom mnogo puta. Goran je onako veliki kritičar i to je nekada dobro i mislim da daje vjetar u leđa da budete još bolji i vi i vaše kolege, da tako kažem. Ali Goran zaista riječi hvale ima za vas. Tako je. Nakon manifestacije Danis Simeona Milutinovića iz Sarajlije u Istočnoj Liđi, na kojoj ste bili jedan od gostiju, imali smo priliku da sjedimo nakon svečanosti, zaista samo riječi hvale. Tako sam i dobila vaš broj telefona, tako sam vas i kontaktirala i tako i krenula priča. Nažalost nisam imao vremena da vam se pridružim na toj večeri, ali Gorana sam upoznao možda baš te 2018. godine kada smo radili prvi put da je neko radio na malo ozbiljnijem nivou, a to je zaista bilo neophodno u tom trenutku, neku priču, odnosno akademiju i veče uopšte posvećeno egzodusu sarajevskih Srba. Ja sam prvo imao sreću da upoznam ljude koji su bili uključeni u čitav taj projekat, prije svega moje prijatelje, od kojih sam mnogo naučio o mnogo čemu, ali o tim nekim istorijskim kretanjima, dešavanjima sa ovoga prostora, budući da sam ja iz Hercegovine, iz Nevesinja i ovdje kad sam došao sve mi je bilo novo, ali sam uvijek bio gladan znanja, tako mi je kroz čitav život i uvijek sam htio da nešto novo saznam. Ali baveći se tom temom egzodusa sarajevskih Srba, koju nije bilo teško da povežem uopšte sa egzodusom moje najuže familije iz Konjica i konjičkih sela koji su našli svoje utočište u Višegradu i koji su isto morali da napuste svoje vjekovna ognjišta, krenuo sam onako čista srca u taj projekat i tad je nastala ta pjesma Opomena koju sam izvodio upravo na toj akademiji. Međutim, birajući pjesme nekih naših renomiranih pjesnika, došli smo i do pjesme upravo Gorana Vračara Sarajevo.
to je radilo Zabranjeno pušenje, pomoćite mi, kako se zove, Svjetlo Sarajeva. Svjetlo Sarajeva, Tako da. puni naziv pjesme i za mene u tom trenutku Goran Vračar, jedan sjajan pjesnik koga ja srećem, dakle u knjizi, to je to. I čak sam izvodio i mi smo između sebe podijelili od Gutalja neke stihove, ali kad se završila ova sama akademija, prilazi meni čovjek, onako jedan div, tako ga ja doživljavam i kad sam ga upoznao vidim zaista da je riječ o jednoj kako poetskoj, tako i ljudskoj gromadi sa, kako rekao ste i sami, riječima hvale. Ja sam bio onako malo i pogubljen i oduševljen i onako minijaturan sad pored njega onoliko, koji je tad na prvu nešto u meni vidio, poslije mi je to objašnjavao. Tako mi je baš pričao. I onda smo vrlo brzo zajedno nastupali na njegovo insistiranje ovdje na fakultetu. Pokojni Grujić je bio tu, isto Željko Pržulj i tako dalje, neko veće pisaca, gdje sam se ja iskreno osjećao malo i suvišnim, pored takvih imena, ali nekako mogu slobodno reći i naše prijateljstvo je tu krenulo i zaista podrška koju od njega dobivam mi znači, to je jedan ozbiljan vjetar u leđa, nije to čovjek iz neke tamo struke koji me samo podržava, nego to je čovjek poeta, koji zna kroz šta ja prolazim, koji je prošao to sve što ja sad tek treba, ja sam tek probio led sa ovom zbirkom, ali kada imate podršku nekoga koji je tako u tom svijetu poezije, onda je nekako mnogo lakše raditi. Onda je mnogo lakše i uvijek mogu da se pozovem na njega. A njegova riječ se naravno poštuje i ima svoju težinu. Evo, prije 3 godine je izdata ova knjiga. Tako je, nepune 3. Nepune 3. Gdje je bila promocija do sada? Promocija prva... Gdje je zapravo i predstavljena knjiga? Da, pa zatekao me je taj nesretni period postkoronarni, da tako kažem, gdje se vodilo računa i 2021. ali tako, o tim nekim okupljanjima i dešavanjima. Prvu svoju promociju sam uradio tačno mjesec dana nakon što je knjiga izašla iz štampe, nakon što sam je uzeo u ruke. To je bio onako svečan jedan moment u mom životu. Ovdje upravo na Filozofskom fakultetu, na moje insistiranje u amfiteatru Filozofskog fakulteta, budući da je Filozofski fakultet moja druga kuća. Nekad samo kući prespavam, ovdje sam uglavnom i kad nemam časova imam nekih obaveza. Bilo je iz moje perspektive, a mislim da čak nisam ni subjektivan, bilo je veličanstveno i od kad sam došao na Filozofski fakultet, rijetko je neki događaj protekao u amfiteatru da ja to nisam ispratio, ali ovaj put i čak i galerija gore bila puna, ali nekako prisustvo mojih prijatelja u tom trenutku, ljudi koji su dali neki svoj doprinos, a njih nije ni malo da uopšte ova zbirka ugleda svjetlost dana, me tako nekako inspirisalo, motivisalo još više, bilo je onako i nekih i skečeva i nekih... Priredio sam jedno pravo muzičko, poetsko veče, Dražen Vidović, moj prijatelj, muzičar, jednu pjesmu obradio pa je osvirao. Moji prijatelji su na svoj način izvodili, recitovali pjesme. Prijateljica moja, draga Mira Mišić, koja je kupila haljinu u Kini dok je bila na razmjeni studenata samo za tu priliku i budući da je mislila da će ja mnogo ranije tu knjigu da objavim i čuvala je svečano za tu priliku da je prvi put obuče u amfiteatru. Koliko vam znači to? Pa kako mi neće da znači, to me ganulo na kraju krajeva, ali poček evo da nabrajam, pa neko će se naljutiti, tu je bila i Dragana Mučibabić, isto prijateljica, tu je Dušan Pejić i tako dalje. Dušan je nedavno čak objavio jedan rad u Srbiji, naučni rad o mojoj poeziji, tako da je ušla i u te naučne zbornike priča o mojoj, do duše za sad samo rodoljubivoj poeziji, ali sve to mnogo znači. Tada je bilo, da ne ode mnogo teme, veličanstveno, 2 sata kvalitetnog programa. Posle toga sam napravio jednu malu pauzu i tek sam posle par mjeseci ili koliko već odradio promociju u Gacku i u Trebinju, potom i u Nevesinju, u svom rodnom gradu. Pa ne može, prosto bez Hercegovine. vuku korijeni, ja se dole nekako osjećam drugačije, lakše hodam, što kažu, i dišem i razmišljam. Ali ste i ovdje dobro prihvaćeni. Ali sam ovdje, zaista, to se vidi. Za sve ove godine ja ovdje nisam imao ništa, da kažem, neprijatnost neko, a ne nešto više od toga. I čak imam osjećaj da sam ovdje i
poznatiji i priznatiji nego u svojoj Hercegovini, ali Pa kažu da ali je se prevarim. najteže uspjeti nekako u svom mjestu. Pa dobro, ali ja sam mnogo odsutan iz Hercegovine, ali se zaista prevarim kad dođem dole, ne smijem da griješim dušu. Bio sam onako, pa ajde, uslovno rečeno skeptičan, možda je prejaka riječ, kad sam trebao da radim promociju u svom Nevesinju. Nije rodni grad, rođen sam u Mostaru, ali to je moj grad. Ako moram da biram jedan, to je svakako Nevesinje. Da li sam zaboravljen koliko će ljude uopšte interesovati poezija nekog tamo Ognjena Kandića i tako dalje. Uz to bio neki prolom oblaka, međutim sala je bila prepuna, bilo je jako emotivno. Naš Nebojša Glogovac, Nevesinjac, koji je tu rado dolazio i koji nas je rano napustio, po njemu nosi sam kulturni centar ime i jedna pjesma je upravo posvećena njemu. Igrom slučaja napisana je baš u trenutku njegove sahrane. Ja sam tu pjesmu izvodio uz muziku iz njegovog najpoznatijeg filma Nebeska udica. Tu je plakalo staro i mlado. Baš sam bio onako u sve sliku Nebojša Glogovca iza mojih leđa. Bilo je premotivno. Zatim je to bila prilika da prvi put... I sad to izaziva neke emocije. Tako je. Baš sam vezan za Glogovca, pošto smo i selo do sela i tako, imamo neke zajedničke rodbine. Zatim, bila je to prilika da govorim pjesmu Đavolji šegrt, posvećena streljanju nevesinskih djevojaka, njih 19 u Drugom svjetskom ratu od strane udarne hercegovačke brigade pod komandom Vlada Šegrta, ozloglašenog i tako dalje. Vrlo potresnu pjesmu, zatim sam govorio prvi put pred svojim roditeljima, što je bilo također posebno. A bilo treme tu? Pa ne znam, davno sam izgubio tu neku pravu tremu koja bi me sputavala od javnih nastupa. Ali ona neka pozitivna, ali da to sve bude svakako onako svakako da. Nisam mnogo od njih dobio riječi, posle toga suzdržavali su se, ali oči su im sve govorile. Bili su zaista preponosni, kako oni, tako i mnogobrojna familija, prijatelji koji su tu bili. Ali eto, bila je tu prilika da prvi put govorim, na primjer, pjesmu posvećenu Arhangelu Mihajlu, našoj krsnoj slavi. Tako da sam uvijek nađem neku simboliku. Kada u nekom gradu nastupam pred određenom publikom, nađem neku simboliku i tada je bilo jedno zaista zaokruženo veče. Nakon toga, ili možda prije toga čak na nekih nepunih mjesec dana, imao sam promociju, a to sam pomenuo na samom početku, ove knjige na Beogradskom sajmu knjiga, što je tad za mene bilo stvarno jedan događaj, budući da Beogradski sajam knjiga zaista doživljavam kao jedan svojevrstan praznik knjige gdje rado odlazim već skoro pa 10 godina. Nedavno sam također se vratio sa sajma knjiga i tu sam bio pozvan ispred predstavništva Republike Srpske u Republici Srbiji da na tradicionalnom večeri pisaca, tradicionalnoj, koja se održava četvrtkom na hali 2 Beogradskog sajma, da govorim svoju poeziju. Tada sam iskoristio priliku da govorim jednu pjesmu iz ove buduće zbirke, da to bude svojevrsna najava buduće zbirke i zaista prihvaćena je jako lijepo. Kada planirate zapravo da izdate te knjige? Koji je to vremenski period? Će biti uskoro? Mislim da će prije na red doći nova zbirka. Ja sam svoj dio odradio. Vrlo brzo ću da proslijedim materijal na recenzije, na lekturu, korekturu i tako dalje. Treba tu još malo tih tehničkih poslova da se obavi oko ilustracija koje će ovaj put da radi moj brat od strica, moj prvi rođak Nemanja Kandić, jedan sjajan, talentovan momak. Dizajn korice i tako dalje. Prošle godine, odnosno za prošlu ovu zbirku sam imao sreću da mi također prijateljica Maja Babić radi ilustracije koje su onako doprinijele da ova zbirka izgleda, pa mogu slobodno kažem, bolje i ljepše i mnogi su primijetili upravo te njene ilustracije i nekako su postali integralni dio same zbirke. Dragan Stupar je radio ove korice i mnogi su mi rekli, pošto taj prvi utisak, ali tako kao u životu, tako i za knjigu je vrlo bitan, da je odradio sjajan posao, jer čini mi se da je malo ovako knjiga crnih i ne znam nijakako, ali prosto ima tu mnogo simbolike sa ovim stepenicama, sa tom svjetlošću, ali tu je i mjesec koji mi mnogo znači. Rekli ste i da pišete onako kad je pun mjesec na to nekad, tako da ima to sve veze s tim. Tako je, ima u novoj zbirci jedna ta pjesma
stihotvorja se zove, koja počinje upravo tako: Mesičar sam dužnik, on me nadahnućem neiscrpnim časti i tako dalje. Ne bih sad da recitujem, ali prosto je to kad smo se dotakli toga. A što se tiče romana, on će vjerovatno tek na jesen tamo doći na red. Tu je mnogo više posla, prije svega što se tiče lekture. Roman je obimniji. Pa mogu slobodno reći 6-7 godina da radim na njemu, ne naravno intenzivno, to je bilo nemoguće, ali sam prepustio da sam sebe piše, ako me razumijete, ako to tako uopšte mogu da kažem, u tim posebnim nekim trenucima. I što je zanimljivo, vrlo rijetko sam mogao da ga pišem negdje mimo, ne čak ni Nevesinja, nego moga sela u Nevesinju za Barani. I to ima neku, vjerovatno, svoju simboliku koju ću naknadno otkriti ili neću, ali ponosan sam što sam ga uopšte završio, na kraju krajeva da ga nikada ne objavim. Ja sam taj posao završio i mislim da će i on, ako ugleda svjetlost dana, onako biti prihvaćen, budući da obrađuje neke teme koje se tiču svih nas. Rekao sam na početku, ne bih mnogo o tome, pošto sam samo ja uradio svoj dio posla, trebalo da čujemo i kritiku. Dobit ćemo priliku, ja sam sigurna da tako je, izađe bit će valjda prilike i o njemu konkretnije da pričamo u nekoj budućoj emisiji. Ali eto, ukratko, ako se držimo ove filozofske strane, recimo da problematizuje pojam slobode. Ognjene, hvala puno što ste izdvojili vaše vrijeme, što ste bili naš gost. Ja vam želim mnogo sreće u daljem radu i da vaše pero, kako vi kažete, piše samo one najljepše stihove koji će ugledati svjetlost dana. Evo i mimo ove knjige koja je izdata prije skoro 3 godine i romana koji očekujete i još jedne knjige i još jednom hvala vam puno. Hvala vama, zaista moja čast bila, moja privilegija, moje zadovoljstvo. Biće, nadam se, prilike da i o budućim knjigama govorimo. Ovo je svojevrsna odjavna promocija, ako tako mogu da kažem, ove zbirke, budući da druga je već na vidiku. Hvala puno. Hvala vam. Poštovani gledalci, naš i vaš večerašnji gost bio je Ognjen Kandić, mladi pjesnik i viši asistent na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. A mi se vidimo za 7 dana u isto vrijeme i ostanite uz program radio televizije Istočno Sarajevo.